Hola a todos y bienvenidos al canal. En esta ocasión vamos a reparar o a revisar, porque parece ser que funciona, pero tiene uno de los botones interiores, si podéis observar, ya desde fuera se ve, lo tiene, que le falta, vaya, lo tiene estropeado, y vamos a ver si la podemos restaurar, y porque ha tenido, la verdad, mejores momentos. Está feilla. Vamos a comprobarla, a ver. Y ya. Bueno, la verdad es que por dentro no está tan mal. Si podéis ver, le falta el botoncillo este de aquí, que ahora se lo vamos a cambiar, y le cambiaremos también su pila y la vamos a limpiar un poquillo, porque de haber estado con los agujerillos estos de los típicos que se le suelen ir de la goma esta pasada del tiempo, se le mete por ahí la suciedad y puede dar también problemas. Bueno, pues vamos a ello. Vamos a quitar la pila. Ponemos esto por aquí. Vamos a coger un poquito de alcohol. Y le vamos a dar un cepilladillo con un cepillillo que tenemos aquí, suave, y listo. No estaba demasiado mal. Ahora sí, vamos a coger un microinterruptor de su medida, que tenemos siempre por aquí algunos. Ese, por ejemplo, nos va a servir. Y vamos a proceder a desoldar este y ponerle el nuevo en su lugar. Este que es, a ver, que con el guante no puedo, que es casi igual. Vale, nos podemos ayudar de un pequeño cúter o de una cuchillita. Con cuidado vamos a sacar esto de aquí. El alcohol es isopropílico y se evapora enseguida. Vale. Ahora vamos a estañar la zona. Un poquillo de estaño. Un poquitín. Ahí va, a limpiar esa soldadura. Perfecto. Y ahora vamos a poner el microinterruptorcillo este ahí en su sitio y lo vamos a soldar.
Ahí, perfecto. Vamos a soldar la parte de abajo. Se quede bien soldado. Vale. Vale, pues ya tendríamos el microinterruptorcillo, como podéis ver. Lo tenemos nuevo. Este está bien, el de abajo. Bueno, pues ahora le vamos a poner una pila. Una CR2016 es la que lleva. Positivo hacia atrás. Y lista, ya la tendríamos terminada. Bueno, terminada la parte electrónica. Ahora nos falta la parte de la carcasa, que no la podemos dejar así. Vamos a ver. Tenemos por aquí preparada ya el recambio, que viene igual pero sin el logo. Vale, no importa. En este punto es importante tener cuidado con esta piececita que tenemos aquí. Eso que tenemos ahí es el transponder, y si se nos olvida cambiarlo, luego el vehículo no va a arrancar, porque es como el seguro, es el que lleva el código para el arranque de nuestro vehículo, el seguro antirrobo. Para que no se lo puedan llevar, pues si tiene esa piececilla, el transponder, vaya, nos quedaríamos sin arrancar luego el coche. O sea que es importante sacarla y la vamos a llevar ahora a su sitio. Bien, pues seguimos. Como decíamos, vamos a sacar el espadín y nos vamos a ayudar pues de una pinza, por ejemplo, porque este suele estar duro. Es este modelo de la tras voy a montar la Berlingo. A mí me gusta ponerle un trapito, un corchillo, algo aquí alrededor para que no tengas problemas y dañe lo que es el espadín de la llave. Y sujetamos aquí un poquito y simplemente hacemos palanca y va a salir sin problema. ¿Vale? Ya lo tendríamos aquí. Insertaríamos. Está también durillo. Mejor darle un golpecico en seco. Vamos a ver si quiere entrar. Vale. Que quede bien insertado. Y ya, como decíamos, importante que no se olvide el transponder. Insertado. Plaquita. Y la tapa nueva. Encaje bien. Y bueno, ya la tendríamos lista. Se ha quedado, la verdad, perfecta. Pues nada, si os ha gustado, daros las gracias por seguir acompañándonos y recordaros que le dais el like y que os suscribáis. Hasta otra.